Workshop on Indigenous pottery making haiba workshop ama koina sinjaki hai maruina koina pottery workshop sinjabagi maramdi Manipur da koigi chafu hairagadi amna maruiba potlam ama oi koigi Manipur gi culture da sibadagi okpadagi siba phau changde yadraba potlam ama oiba aduga pottery se hairagadi koigi human civilization gi oina yam ahanba earliest craft oiba aduga archaeology da hairagasu akoigi backbone oiba chapu sina aduna maitegi dasu akoigi any religious adagi kudingmakta akoigi laigi tingi thauram sijinnanaba ngari chapu lamam si loi sijinaba aduna koina matamamda so koi hainarambodo maitegi mi siragana chapu kainai haibado aduna chapu gi important role siksi amuk hana koina youth singse de hena awareness pinaba koi workshop asi sinjabani adugo laibuk phabadagi haibatare koina expect tawrudaba participants sing maruina Manipur University of Culture, Manipur University gi Ancient History and Archaeology Department adagi even university ki faculty members sing adagi students sing mi chama henna participate tawduna koi workshop asi am successfully conduct tawgre workshop aigi min kingshan mongsatabam ai luang samu ang lekai dagini ai hausi Assam University Center da Manipuri Department da MA first semester tamjari duga aigi oina di hana seminar gumba aduga prepare present to bokotpadi yam di yauzakre duga workshop oina yaubadi sikisna ahan bade aduga chapu gi matangda workshop to session mihumni ki workshop ni aham nimita andro di aduga ani subu nimitana nungbi aduga ahum subadana thongjaw gi tawbase yam kanaba phangi koigi paper moina theory gi matangda mogi expert singjina takpi badu khatana tana akoi participant isamak yauna chapu sabagi koigi experience lehan base siamna kana je haidi androgi saba chapu saga legidi nungbi gi sa thongjaw gi sa loi khenai theory gi matang da su asai gi lai gi tin gi maram da su khena bangata khamjai ai Manipuri honors Manipuri MA student ma oina koigi indigenous oiba chapu hairagadi taibam moibagi hek pokpadagi na siba bawse chapu je dum loina raga lakpa ngaptani oza guru sing su takpi bani do hairiba indigenous oiba pot indigenous oiba Manipur gi product ama di mayam satra sing disanatana koigi oza singju yauna tawriba workshop asida karamaina chapu je haurai karamaina sagani mai ipa karamaina itkani numit kyani thamgani khotkani kari sep habana chikpa singdo akoi isa yauna practically mogi expert sing je takpi basna koi yamna kana phangje yamna ngai cha thagar ko pongdok chari